Eh, ka ma lah ka den cari lai ko ha, paja ko, awak lah gadih gadang, ah, indak tantu doh manolong induak di rumah. Ndak taunyo induaknyo ko paik iduiknyo. Taruih se paja tu pai malala, udah tu bukan manolong amaknyo nyo di rumah, bukannyo tolongnyo mancuci piriang, babarasiah rumah. Ah, tu nyo ah. Deh, mandi nyo di tabek gadang ko. Onde Tuhan, Iput! Oi, Put! Mandi kau ari tangah-tangah ari ko di siko yo. Beko damam kau, aden juo yang susah maurus. Jaleh kau ndak bapak bagai doh. Pulang awak lai, pulang. Capeklah kau, naiak ka ateh. Dek indak, Mak, ampun, Mak. Cako ari angek bana pulang sekolah. Nampak aia, lansuang den mandi. Tau lah, Mak, den jadi kan. Lah jaleh ari sangek iko, tolok je nyo berang-berang. Ndak lah sakik kepalonyo tu. Onde, kau tu lah gadih gadang. Ha, mandi kau di tabek gadang ko. Kau tu lah gadih, lah gadih. Nampak dek kau tu, ah, jantan banyak tu, ado si Tony mantiak bagai tu, ah. Capeklah pulang lai. Alah tu, pulang lai. Alah, alah, pulang lai. Deh, tunggu sabonta lu, Mak, ah. Deh, pulang kau, pulang, mata bona kau, pulang. Pulang, naiak ka deh, pulang lai. Mak, ampun, Mak, ndak den ulang lai. Aduh. Naiak, naiak, pulang. Deh, ampun, Mak. Deh, deh. Pulang, pulang. Mada bona kau. Kau tu lah gadang, Iput, lah gadih. Malu awak ditengok-tengok laki-laki tu, ha, bacimpuang-cimpuang di dalam tabek tu. Nampak dek kau ado si Tony mantiak di situ. Suko kau diparati-paratian si Tony tu? Nio kau? Ndak, Mak. Ih, den yo ndak nio jo Tony tu doh yo. Patang ko eh, kawan den lewat eh, disogah-sogahnyo. Ah, namonyo teh catcalling. Den yo ndak nio jo jantan pamadek labuah nagari tu doh yo. Mak, ah, samba rumah Mak litak paruik den. Samba kau tanyo, mangko jo pulang sekolah tu tolong amak kau cuci piriang baliak-liak di dapua tu, ah. Beko den buek kau samba beko. Pulang awak dulu. Mak ko kalau mangecek taruih pakai urek, beko darah tinggi amak mode guru MTK den nak. Untuang te si Ros tu siap mandoa nyo agiah den bareh. Jadi ado jo yang ka den masak untuak minggu ko. Walaupun den manolong-nolongnyo cuci piriang patang mandoa e, tapi ndak baa doh. Tapi payah bana iduik den ndak balaki ko ah. Baa manuruik kalian? Den cari lah laki. Den kan masih rancak ko ah, masih kamek. Baa den cari lah yo. Ah, kau samo-samoan lo den jo guru MTK kau tu. Ah, guru MTK kau tu nyo tinggi darahnyo tu gara-gara anaknyo tu malarian pitinyo. Ah, anaknyo tu mambalanjoan urang, mangkonyo tinggi darahnyo. Jan kau samo-samoan nyo jo den. Tau se Mak sadoan carito nagari ko yo. Tu tantu dek den, dek kau. Jaleh amak kau ko biang gosip ko mah. Ibaratnyo dek kau eh, induak-induak dak ado bakarajo, den tantu dek kau. Pulang kau lai. Alah tu banyak carito kau. Takona lo dek den potang ko pas mandoa di ateh rumah ko, banyak urang mambaok boreh. Sampai lo boreh tu sakaruang. Rancak den bagi-bagian boreh tu ka urang-urang sabalah-sabalah rumah ko, eh. Bia si anu lo den kecek urang-urang tu. Bialah beko sore den bagi-bagi boreh tu, eh. Sabagai urang tapandang di nagori ko, eh, tu den harus tapandang rancak, baa kecek urang-urang, eh. Pencitraan kecek urang-urang ko, eh. Den harus itu pulo. Mom. Alai. Lima. Mamom, mamom, mamom. Ndak malu ang kandang kambiang di balakang rumah tu. Baa mak ang ka den bujang. Indak bujang namo den lai, Mak. Boy Salvator namo den kini, den ganti. Eh, karampang cigak yo bana ndak bautak ang tu yo. Den agiah namo ang Bujang Febrianto, den balian bana kambiang duo ikua untuak maakikahan ang. Kini ang ganti-ganti Salvator-Salvator tu. Di ma utak ang, ang lotakan. Yo malu den dek mak nyo. Mak agiah den namo Bujang Febrianto ndak? Den lahia Maret, tak Februari den lahia dek mak tu. Cara den kan Gen Z, nak tu den harus stay on trend nyo. Makonyo malu den banamo Febrianto tu. Sedangkan den lahia se Maret mah. Tapi ndak, tahu den mah, baa kok den diagiah namo Febrianto dek amak den. Soalnyo, itu tu dulu mantan terindahnyo my mom mah. Entah lo lah, nak. Alah tu jan mangecek jo ang leh. Ado ang niat ang kini ko, den kimbeh lang ko ah. Eh, jan lah berang-berang mah. Ah, den nyo hang out di kafe baru tu ah. Transfer ado piti 300 ha. Ah, kalau ka mintak ang lunak gigi ang daripado lidah ang yo. Bara ado ang paralu? 200 ya, Mak. Jadi, tunggu ang sabanta. Den agiah ang piti 500.000, tapi ado saratnyo. Ah, tu, Mom. Ah, beko tibo di kafe tu, eh, ang kan duduak jo kawan-kawan ang tu, galak-galak ang jo kawan ang, bia sanu lo kecek urang ang kan, bia anak sia lo ang kecek urang, den ang ka disabuik-sabuik urang, si Ros, si Ros, si Ros. Ah, itu anak si Ros lah duduak di kafe. Ah, itunyo urang beko ah. Jadi den agiah ang piti 500, bara nomor dana ang, lupo lo den ah. Wah, kirim ka WA yo. Alah. Ha, tu lah masuak tu pitih ang 500, tapi syaratnyo jan lupo ang. Beko tibo ang di kafe tu, ang buek video nan estetik-estetik tu, ang masuakan ka Facebook atau ka TikTok ang masuakan, ndak masalah doh. Pokoknyo ang masuakan bia den hit pulo kecek urang. Ang kiriman ka den beko videonyo, den buek beko di WA den ko ah. Status. Bia si Rani jo si Bet tu bia tambah irinyo jo den, bia ditambah bagunjiangnyo den di kampuang ko. Secara awak kan sia dek ang di kampuang ko. Bia tambah tapandang gitu ah. Eh, nio den buek Mak videonyo. Tapi dek Mak lah den nyo ndak ado Facebook tu. Tahun bara dek Mak kini ko? Jan mangecek ang dulu, jan tahun-tahun bara nan ang kecek. Beko pitih 500 ribu tu ang balian den spaghetti yo, yang ado roti, ado dagiang di dalam, ado sayua, ang balian itu. Sabana-bananyo kalau den pikia-pikia bana, dek den ndak lo lamak doh spaghetti tu. Tah a tu, antah makanan urang ma tu, ndak lamak dek den doh. Tapi secara den yo harus hit pulo, bia den masuakan lo ka WA den, bia rancak pulo pencitraan den ka urang-urang, makanan den makanan-makanan lua-lua. Jaleh dak ang? Beko den jadian status beko. Tadanga dek urang-urang beko, spaghetti namonyo. Beko tadanga dek urang-urang sabalah tu, Amak nio sok-sok hit di ma? WA, Facebook. Tadanga dek urang sabalah Mak sasalah. Tu a cek urang, den lo yang malu beko tu ah. Eh, den kecekan bana ka ang, katibin boruak eh. Den dari tadi ang salah-salahan juo. Ah, bana den kibeh ang beko leh. Pelang bekiro lah lah. Iyolah, lua sa den nunggu taksi online ko. Beko ka dimakan lo den baliak ko. Taksi online, taksi online kecek ang. Jo ojek ang poi. Ih, ma lah taksi online ko yo. Oi, Onti. Pai ka ma tu? Baa ko bairik-irik iput modelnyo mangabalon taranak se? Deh, salamak-lamak tu ang maubah namo den yo. Jaleh namo den salamonyo ko Mira, ang ganti se namo den jo Eti. Baa si Amak ko, Onti tu bahaso Inggrisnyo etek mah. Deh, basuo lo den jo anak si Roy kalera ko. Gaya sok-sok kota, tingga padahal dalam parak batuang. Ah, bahasa Inggris pulo nyo ka den. Eh, latiah, latiah den. Pakai bahaso awak se lah ang mangecek jo den. Ndak usah ang pakai-pakai bahaso barat-barat, barat tu lai ndak mangarati den doh. Yang jaleh-jaleh se bahaso ang tu ah. Baa kok langsuang se Onti ngecek pakai urek ko? Nampak dek ang den mangecek pakai muncuang ko ah. Ang kecek matang baringin den baurek-urek. Ha, digantuang ang jo urek tu. Deh, alah tu Mak, malu den, pulang lah awak lai lah. Kami pulang lu, Bang Boy. Iyo, Put, elok-elok. Jan lupo nak agiah amak ko ubek penenang, bia ndak emosi jo nyo. Ah, kecek ang. Deh. Capek salah maaf, pulang awak lai. Ah, kau, kau, ha, kau irik-irik den. Maleh den sananyo mah manyapo-nyapo urang dakek siko ko. Disapo kan, mode itu bantuaknyo. Ndak disapo, dipagunjiangan awak di kadai. Inyo si anu ceknyo eh. Yeh. Lah diantah lah. Nah, wah. Ndak manggarati si Iput ko ah, ndak ditolongnyo induaknyo barasiah-barasiah ko doh ah. Saharusnyo anak gadih tu eh baraja dari kini, bisuak tibo balaki wak ndak susah doh. Ha, sia lo ko ah. Manelepon. Tantunyo den sibuk bagai. Assalamualaikum, Sari. Waalaikumsalam, Uni. Baa kaba Uni di kampuang? Lai sehat-sehat se Uni kan? Lai, Sar. A lo tu kaba baritonyo. Tumben lo kau manelepon den di tangah hari pakak badangkang ko. Ko ni ha, cako kawan Sari tu yang Isil tu nyo manelepon, dikecekannyo gitu ha. Oh, Tek Ros tu nyo mangecek, salamo ko Uni diagiah-agiah bareh se dari nyo se nyo ni. Iyo tu ni. Deh, astagfirullahalazim, yo bana santiang bana muncuang paja tu mangecek yo. Baa tu caritonyo, Sar, model itu? Deh, sapayah iduik bona iduik ni di rumah, baa ko ndak ado ni cito-cito ka Sari. Onde, yo bana bini Abu Lahab bana paja tu yo. Patang ko dek kau, Sar, eh. Inyo tu mandoa di rumahnyo, ah, banyak urang mambaok bareh. Jadi keceknyo daripado tabuang-buang se barehnyo, nyo dek urang baru kayo dek kau, eh, ndak suko nyo bareh bacampua-campua pambawaan urang tu doh, daripado tabuang se keceknyo, nyo agiahanlah ka den yang iduik den sadang sulik kecek inyo ko dek kau, Sar. Ha. Deh, berarti fitnah itu tu ni. Ondeh, yo bana, yo bana muncuangnyo yo. Oh, tunggulah kau, Sar. Bia den jalangnyo ka rumah itu, den rameh muncuangnyo tu nak tambah panjang. Ih, bana muak den dek kau, kau muak. Ha, baalah kau, tunggulah kau di. Pai den dulu lah. Ha, tangga bagai kodek den dek kau, kau, ha, lah. Sia tu? Sia tu, sia tu? Buka pintu kau, kau. Kalua kau, bini Abu Lahab. Eh, nak kunci pintu kau, yo. Masuak den, yo. Masuak den ka rumah kau sakali. Yo, mona hebat bona kau, yo, mangecek. Ye, Ros, kau serak-serak kecek sanagori kau. Dipajak kau serak-serak kecek maso den mamintak-mintak boreh ka kau. Eh, tonanglah kau dulu, datang ka rumah urang manggarang kau langsuang. Amak kau suko kini koko. Ah, mukasuik sampai ka rantau tu nah. Adiak den manalepon ka den. Baso kau maagiah-agiah boreh ka den, baso iduik den bagantuang jo kau. Kayo sontiang bona kau tu ah. Salamonyo ko, he, iduik kau susah, laki kau jadi tukang sinso. Kau manyiangi porak urang, mangadu kau ka den, mamintak kau ka den. Lai pernah den sobuik-sobuik kau urang, Ros? Eh, salah paham kau tu. Mandonga kau, langsuang kau picayo lah. Salah paham kau jo den tu. Ndak den lo urangnyo ka manggunjiangan kau doh. Dek iduik kau baru ka barangin kini, baru ka elok iduik kau kini, baru ka mandapek kau kini. Ah, pandai kau manggunjiang-gunjiangan den. Kan rameh naknyo muncuang kau nan panjang tu, tu, ha. Eh, olah, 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 kau mangecek juo jo den, eh. Olah lah muak den jo kau. Den ndak mangarati kau, yo. Ndak mangarati kau, awak. Yay, one take only, please, yay. Yo. Mak lo kalau ngecek taruih, eh. Ndak angek kapalonyo tu, keh. Kan pakai tu, keh. Keh, keh. Apo tu, Kak? Ndak nio jo jantan pamadek. Abah nagari. Mamom, mamom, mamom kecek ang. Sarancak tu. Eh, ha? Mamom, mamom, mamom. Kana rambiang. Ndak bujak, Kak. No, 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 no. Ini jantan. Boleh, boleh. Ah, baamak ang ka den buyuang. Bujang. Bujang. Namo ang buyuang. Bujang. Eh, namo ang buyuang pulo, kayak namo ang buyuang. Sorry. Buyuang. Bujang. Lah. Baamak ang ka den bujang. Lupo amak dialog. Lupo amak dialog, Mak. Hanya amak, eh. Amak reading nak manyimak, Mak, tadi tu, yo. Amak agiah ado namo Bujang Salvator. Alah, tu Bujang Salvator kecek. Bujang Salvator. Bujang Febri.